Otugire nkomanyeti bogotu, omotang'ani nakoboria otagete gotera, haleluya, nkaona ma Taiyo, aigwete bobe. Taiyo, asante sana. Igo bono ningote koteka oronya nkamanya ngotera to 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 Omwanya agatwara enchera nigo riang'o eburuka ekamoita. Ekero abagaaka, nonya ekero twagotire totware nigo riang'o ase Nyasae. Ekero ekio mogokorana agatokora nekanisa kwana omopastor o Nyasae, inki gekogera ogokora amang'ana aya? Onde oteba kora ring'ana ria Nyasae. Ntereba kabisa ogose nabwate Nyasae ase inche. Omopastor oyo bw'omwancha, abang'ana abarang'ire bache gotebia omogote baria b'enchara. Nchiberete ogonkora kende. Ekero kwanyorire omopastor are buna omuya bwo, omokorika eminiti okore emiaka ene. Ontebie tata, Tayo, nsae tayo. korusigwa. Taya. Tobwate abapastor bakorwa Israel bache ase emeeting eye. Eh, bagoetera nyona saa ine na nusu, bagotera ti, obegerere, obere. Nike minutes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anyona amaene nje pedi, tera ngora nje pedi nje. Mamotera yakumore. Magoro mwana, izali ndoro. Kogokora ninkorokia ase riikire baria igoro. Okwo nokorora tokogania togende ekero tware mpaka enchera omwana oyo akwana igoro yabo. Mombasa. Thomas, Thomas ogokora esabu, Thomas ako agocha koboria, ng'aki rero agateba ng'a ngocha botuko, ngocha botuko osore, tatete korora manyuma. Mpaka kare omoyangi, momorende, oyo oyo nonye inche mono nkomotogia ere ense yange. Haleluya. Amen. Gose na omosubati omuya, tari bono? Bwana Yesu asifiwe. Enchera y'omokristo otome okomanya aria totebe abanto mbatayaye nabo bachire Mombasa batayaye batige ekanisa ere rigena bagende nabo bataya kobia echii bairane. Abanto batayaye Nairobi aria abanto bagendete Mombasa mono nabageni nabarure nabagusi bache bakamenta bake narorwa ekanisa ya Irungu bachete Mombasa. Bagocha Mombasa otebe ngosaba are oitwa inche nakore nyansi embere origererie exhibition exhibition omwana one oyo nasoma yokonyora okonyora nkare omoino kwakora ki? Kare aba baria obore ngocha bare benchara bache ngoba gose mobache koba omosacha ogocha buya ogotebia shetani ase omokungu gete okorusa sasemo omobasa omotebia ng'a. Ogosasa ogotambe kera rituko, kera Jumapili amo kobua siringi mia mbili. Abakungu bakinire ekanisa saa isano bakire koranda. Aria koranda ase okoro. Babuche chibesa chi'ogokora babwate bakong'aina. Ngocha bare enchera y'ring'ana riang'o ya Nyasaye. Obe ne chisukuru kera rituko. Rekora Bibilia egoteba ekeungo kia omwana otari gotomererwa. Egoteba emereng'anio 22, Gogotang'ana ekiagera atigwenerete nere. Emereng'anio 22 6, Yegoteba orokererie omwana abwate enchera egwenerete, ekero abeire omogaka takoreti? Takoreti. 22 Nara, rigereria omoigwa oyo ore. Emereng'anio 22 6. Oroche omwana enchera aorokeretigwe na ng'ina oria, oyio nabekire bande bari gocha ang'e nebanga y'ogo. Kore, naki aye ogotangwa ase. Ntobwate aba obwate abana obatate obwate enchara. Ng'a abana abamogete esukuru bare kobwata esukuru babakumire nyango. Nsana mbabare amatoke bachie koonia. Nobwate ekero omosubati ore nya okwana nyanguru ranane ore moyo. Gose mbuya ekero oboina bokiete bogarete bokiete koyoka. Bokete buna bono gose narandeti Jumapili nere bono matanga naende miaka 54. Matanga Jumapili tindi kogenda nongotiga egoika mani narigie esoda. Naye abandora orinde Jumapili nokoo obe enchara. Buna Jumapili obwate obwate haleluya bagokoresa nonya amatanga Jumapili mpaka korwa ase ekanisa gaki ore kogenda nomonto okure gwatete ekanisa yaye gokwana igoro. Twara toba omokristo mbuya tokogenda otware Jumapili etokobera ase chingaki tokogenda. Baria bagotiga. Bono twarete mpaka omonto okobwechipia kwani abakristo sanane bagamini bweka omonto bwechipia isiko ogotete oko eyio nenchara ekero omokristo jumapili ng'a yeikire okong'anya Easter 24 8 Naye goteba, Otigerire koyama? Kera ring'ana nkoranie korirusia nepe bosa tigokora, nabwate ogotu gwokoiruruka, bono nagotire. Ekero Petero sitati koborokereria. Jumapili, omopata gachere saa nane toumerane, ogende Tume saa kumi na moja na nare kwaya. Nomwana abatebie omwana ekwa agotebi nda akwa akomoyo naende riabaire rikwana kwana yamogora ere enchara igogotiga okomogoya Jumapili Jumapili mate nkorande naende nasa Bwana Yesu asifiwe Jumapili abana baito babororo nori omwana akomwana akabwate omwana wa mbere maete nasa gokora Ntobwate abamura nabo orarusie otakwania abanto aba. Okobaokwania abakoreri. Rikorwa sanahii na ekabiri. Lakini rigereria, oko nokora oria orare omobaso. Torokire abana baito twagotire, baroreng'ani amo, bakore chinyangi, ande gose ababae, basome. Omwaka Nyasae oyo nache omwana enyoka yane yaetete omochokoro, basacha okobua amang'ana agotoka buna abwo, bakanyora pi, bono tokogenda nobwanwa. Haleluya! Chinka chiaito batwagotire bono abachokoro baretire abana baito chiprofesa buna chiro. Tosuma ng'a ase omwana taracha bwogo, otatiga ekero okomoibera Nyasae ensemo ya ikomi. Montegerere, narure ensemo ya Jumapili. Ariko ogotara Jumapili, rituko rigosaba aye obo Nyasae nenchera torikorokia omonto arore obe Nyasae nenchera nkonya Jumapili pi. Ogokora iga. Haleluya. Ekero tore Jumapili, Jumapili neriamo, lakini Nyasae amentere emiaka eye naikera. Inche naye ogacha nyachote gocha Jumapili, nonya kiaga Jumapili, nigo togomora Nyasae twacha ase Omonene. Ng'ende ensemo yende, omong'ina abaya ba Nyasae, omomuraka omuya o Nyasae. Tosome Timotheo ya kabere, Timotheo ye ritang'ani, eh, Timotheo ye, Timotheo ye ritang'ani isano kianda. Omomuraka omuya, mbarenge bare ababuraka abatakanuma. Abatakanu begete omoboko oyo, ebagocha kwerusa na paka eleseni yabo teri kobasigana. Beka amaboko aino igoro, Nyasae abasesenie. Nakwane nyomba ekero nacha ng'aki, ekero omogaka narorire gota emiaka eye narare before. Ekanene omogaka akogenda, Nyasae orore omogaka oyo kero kende yaye gosumbua eki abana mbasoma. Oruo otige omokungu otenene ebicha. Otenene, otenenka, mokwe, otenenka. Soma egetabu ekio. Omwana mokwate gosumboka, yakora ng'o orende geka. Soma Timotheo. Soma Timotheo. Endagera gose amaguru. Soma bwango tisa chiange. Egoteba iga. Omoboraka anyare korikwa. Omwaka anyare korikwa. Onye okoorire emiaka emerongo etano nomo. Onye okoorire emiaka emerongo etano nomo. Naende onye orenge omokungu bw'omosacha oyomo. Oyo nomosacha oyomo. Genderera ake. Ninkogwenerete gwatorwa ng'a nare nogokora okuya, buna oyo okinirie abana, oroisirie abageni, osibirie abachenwa amagoro, okonyire abachandegete. bweruete omonyene ase kera ogokora okuya. Haleluya! Mbwenu ase enyama eye, eke ekeboko kende, korende omosomba o Nyasae, okinie abana ase egento. Mono egekungu ebiri gocha ase aroro. Kwanza, naro orosire. Abare ekero rikanisa riria ribaga riao nare korigia rituko ria kobusa nare kobusa ya Jumapili yabura kaboko bakoboria omotwaro narige Bibiri boka erese yoka mbabwate amakongu bakoboria bamanye Timotang'ana konyora batarenge emiaka esitini mbabwate abakungu. Tiga barikwe bagokire. Haleluya. Barenge baike emiaka esitini, barire bagango bari bari momotwe omongo, miaka esitini. Miaka esitini mwaetire. Korende ombaso. Otabwati miaka esitini tari gocha ase ombaso. Six. Narente akwana. Gamateri, oroche nababete chianga, inwe Nyasae obachorire, morende abana bane baito basome, bamobwate eng'eria ase obosio bwa Nyasae. Ababoraka baria bare abegenwa bakomokorera bagosi nonye ogosimora amagoro, inche ogosiomora ng'a esataka, inche kogora eya inche kogora esabuni yogoansibi, omobaso okomoa esataka. Omoekungu achie korora agore esabuni bwoye, nere eyio omochenu, korende omofato narorire arure ase Omonene ring'ana ria Nyasae. Abwo nabwo ekemogo kia ababuraka gekwegwa mono getari gokwanwa ase Omonene. Omong'ina narenge orenge omuya, Timotheo ya kabere eyemo isato na inye. Orenge omuya, nonya ekemogo kende kere eke bono kiamo, eke kebwate abakungu bonsi, omokungu omuya, bare komokora Nyasae. Inche natware enchara y'okobwata ase Soma kobua amabunduki ngokorera. Igo nkomoakera Nyasae ng'a mbuya mono, Nkomoakera Nyasae mbuya mono. Oyogokorera nenkora etari kongambia, buna chisokoro chiane chiare gokora. Nigo ngokoinyora botambe ase ogosaba kwane obotuko na omobaso. Buna chisukuru chiaroro, omonto chisukuru akonyora, buna bono ekero narure abana emiroro naki emerongo are, naki esukuru eye yarenge, omonto oyo naki esukuru esukuru eye yarenge, naki nyoka arenge, iga arenge omorogi, bono ogotuba oborogi, oonchoke ekiagera abarogi mbarenge oo, genderera. Ekero, ekero nkoinyora amariga ao. Ekero nkorora amariga ao. Nigo nkoba namaiga gokorora. Nkoba namaiga gokorora. Erinde ng'ichorwe nomogoko. Ng'ichorwe nomogoko. Ning'inyorete okwegena ore nakorokwo. Ninyorete okwegena korokwo. Ogotari nobong'ainereria. Ogotari nobong'ainereria. Okwo kwarenge ritang'ani ase nyagokoro Loisi. Rigereria nagokwana, tenena naende. Inwe timokora okwo gotenegetwe nobong'ainereria. Igo togosoa bare abang'ainereria batera do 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 omwana haki Nyasaye omonto haki Nyasaye naende Nyasaye agotenegetwe haki Nyasaye nkoa naende ng'ai aria gotera. Ko nobong'ainereria abwo bare nobong'ainereria baretenenete obong'ainereria eh. Na ase nyoko yunuke. Ase nyoko.